Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пин те виҫҫӗре яхӑн пушар пулнӑ. Вӗсенче алӑ-сакӑр ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вут-ҫулӑма сӳнтерме мар, унран сыхланма ҫӑмӑлрах. Ҫакна шута илсе ятарлӑ службӑра ӗҫлекенсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Ҫынсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки аса илтереҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Шупашкар районӗнчи 41-мӗш пушар чаҫӗнче ӗҫлекенсем пушара хирӗҫ ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен уйрӑмӗнчи тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинчи специалистсем кашни эрнерех ҫакӑн пек рейдсем ирттереҫҫӗ. Ятарлӑ службӑсенче ӗҫлекенсем килсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, кӑмакасемпе тӗрӗс усӑ курнине тӗрӗслеҫҫӗ. Уйрӑмах специалистсем аслӑ ҫултисен, сусӑрсен, пӗччен пурӑнакансен килӗсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Маргарита Егорова халӗ те кӑмакапа усӑ курать. Апачӗ те кунта тутлӑ пиҫет, пӳрт те лайӑх ӑшӑнать, тет кил хуҫи. Кӑмакана тивӗҫлӗн пӑхса тӑма тӑрӑшать вӑл. Шуратса тасатса тӑма тӑрӑшатпӑр. Кӑмакине вӑррине тасататпӑр, хурӑм кӑларатпӑр. Ялан пушартан сыхланас тесе тӑрӑшатпӑр. Специалистсем хӗрарӑма ҫитменлӗхсем пирки асӑрхаттарчӗҫ. Кӑмакана шуратма, умне тимӗр сарма хушрӗҫ. Виктор Анисимов та килӗнче кӑмака пурришӗн хӗпӗртет. Ӑна уявсенче кӑна тутлӑ кукӑль, яшка пӗҫерме хутаҫҫӗ. Кил-ҫурта Анисимовсем газпа ӑшӑтаҫҫӗ. Кивӗ кӑмакине вара сӑнасах тӑраҫҫӗ. Асӑрханатпӑр пӗрмаях. Кӑмакин тӗрӗслесе тӑратпӑр постоянно. Дымоход ман второй этажа как раз второй этажа, иккӗмӗш этажа ачисем ман ҫывӑраҫҫӗ. И вӑл труби вӑл как раз тухать ҫак иккӗмӗш этажран. И ӑна пӑхсах тӑратпӑр пӗрмаях. Асӑрханса ҫийӗнчех мӗнле хӑш-пӗр ҫӗрте кӑштах ҫурӑксем пур таки вӗсене сапласах тӑратпӑр. Но унта ман пӗтӗмпех изолир тунӑ хальхи современной технологипе. Вӑл и трещит памасть, и шыв та юхтармасть. Вут-ҫулӑм ан тухтӑр тесен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкар районӗнче 148 пушар пулнӑ. Вӗсенче тӑватӑ ҫын вилнӗ. 19 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗленнӗ. Ытларах чухне инкексен сӑлтавӗ хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманни тата аслисен тимсӗрлӗхӗ. Районта ача-пӑча алхаснишӗн икӗ пушар пулнӑ. Нумаях пулмасть эпир Малый Торханы ялӗнче пушар сӳнтертӗмӗр. Ҫак пушар сӑлтавӗ икӗ ҫулти ача шӑрпӑкпа выляса сиен кӳртнӗ. Ҫакӑнта питӗ нумай машина хутшӑнчӗ. Ҫавах та юнашар пӳртсене ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Но хӑйсен кил-ҫурчӗ ҫунса карӗ. Кӑмака хутсан ашшӗ-амӑшӗн ҫак вӑхӑтра ачасене питӗ сыхласа сыхлас пулмалла, хӑйсен умӗнчен ҫухатмалла мар. Хутса янӑ кӑмакана тимлӗхсӗр хӑварма юрамасть. Ҫавӑн пекех ун ҫывӑхӗнче хыпса илме пултаракан япаласем пулмалла мар. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кивӗ кӑмакасене йӗркене пӑхӑнса тунӑ, ҫӗннисенче вара ҫитменлӗхсем пур. Хальхи кӑмакаҫӑсем укҫа перекетлес тесе йӳнӗрех хатӗрсем, пӗчӗкрех тӑрпасем усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене купаланӑ чухне те хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаҫҫӗ. Килте кӑмака пур-и? Мунчара пур. Мунчара пур. Вот мунчара дымоходсен тунӑ чухне килте те дымоход пур терӗн. Ҫак нормӑсене пӑхӑнса тумалла. Да, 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 да. Чтобы ошибка ан пултӑр. Да, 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 да. Пушар вӑл самый япӑх япала вӑл. Рейдра пурне те ятарлӑ памяткӑсем валеҫрӗҫ. Вӗсенче кӑмакана мӗнле тӗрӗс вырнаҫтармаллине, ӑна хутнӑ чухне мӗнле йӗркесене пӑхӑнмаллине ӑнлантарнӑ. Тӗрӗслевсен тӗп тӗллевӗ – ытларах ҫынна пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки асӑрхаттарасси. Ҫакӑ инкексен шутне чакарма пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.